Ngũmbaũ ya mathaũ ma kũsemba nthĩ yonthe, mũtũtia Kelvin Kiptum, nĩwathikwa kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Naiberi, kĩla kĩ vakuvĩ na mũsyĩ wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Mũsumbĩ William Ruto, ũla wĩvikĩte mboyanĩ sya mathiko kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, nĩwamũkathĩĩa Kiptum ta mũthaũki ũnaĩ na mĩtuo mĩseo, aimenda athaũki ala angĩ kwosa ngelekany'o yake, vala ĩngĩ wamathuthya mevetangane na mĩtuo ĩtonya kwananga kĩnengo kyoo kya kũsemba, ta ũtũmĩi wa ndawa sya kwongela malelũny'o vinya kana doping. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. My dear love, I can't learn how to say goodbye to you. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kya mũsembi wĩ nguma ũla ũkwatĩĩe rekodi ya mathaũ ma mĩendo mĩasa ma marathon Kelvin Kiptum ala maendeea Keiyo South kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet, President William Ruto nĩwathana kũnengane wĩa kwa mũka wa mũtũtia Kiptum na ĩũlũ wa kĩĩ kũendeea kũkwata mbau mũsyĩ wake nzikaĩonĩ sya kũnenga ndaĩa ĩsyĩtwa ĩseo ĩla mũthaũki ũnaeteie nthĩ ya Kenya mathaũnĩ ma kũsemba. I got to know about the passing on of Kelvin from CS Ababu. I think it was maybe a few hours after it happened. And it was really a very heavy moment for us because in Kelvin, we saw the future of athletics in Kenya. Ĩũlũ wa kĩĩ, President Ruto nĩwaweta mũka wa mũtũtia nũkũtetheka na nyũmba ĩngĩ vamwe na milioni 5 mbesa selesele kũkwata mbau mũsyĩ wa Kiptum, ũla ũtiiwe na kĩveti kĩmwe na syana ilĩ nini. Ũtethyo ũũ wĩthĩwa wĩ ĩũlũ wa nyũmba ilĩ sya rumu itatũ kĩla ĩmwe ĩla silikalĩ ĩnaakie mũsembi mũtũtia Kelvin Kiptum na ĩthe wake kwa ilungu ĩkuvĩ vyũ ya kyumwa kĩmwe. Kwa huyu kijana Kelvin, tayari serikali ya Kenya, vile tulishakubaliana na vile tumeweka taratibu mpya, huyu kijana tushampatia milioni 5 tayari, na serikali itampatia nyumba mzuri. Mbali na ile nyumba tumejenga hapa, tutampatia nyumba mzuri huyu kijana. Ũneeninĩ wake, President Ruto nĩwakathĩĩa mũtũtia Kiptum kwa kĩla wamũweta ta mũndũ ũtanaĩ na mĩtũlyo, wĩ kĩthito na wĩ ndaĩa, kwoou aikũlya Akenya kwosa makinya ma mũtũtia Kiptum. And Kelvin has stood out not just as a great athlete, but more importantly, as a good person. Alikuwa ni mtu mwenye roho safi. Na tumekuja hapa kumpatia rambirambi zetu za pole na za kwaheri. Na hata katika kifo yake, Kelvin is talking to us in many ways. Anatuzungumzia kama Wakenya hata katika kifo yake, kwa sababu huyu Kevin alikuwa ni mtu, vile imesemwa hapa na wale walikuwa wanafanya kazi na yeye, he was ambitious, disciplined and focused. Tunaomba wale wanariadha wote ambaye wataenda Olympics to honor this great son here by carrying our flag high and shattering many other world records. That way, tutakuwa tumeinua jina lake. Kiptum had already become a champion in our anti-doping agenda, our absolute zero tolerance to doping, our message of running and winning clean. And indeed, when his record was ratified only a couple of weeks ago by World Athletics, we applauded because he then symbolized that indeed you can run, you can win, and you can shatter world records without doping. Kiptum ena kochi wake mũtũtia Javier Hazigimana matiiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanga ya lelũ lelũnĩ wa Marakwet kũthi Eldoret. Ũla Wakatano ũũ wathikwa kĩsionĩ kya Naiberi vakuvĩ na Eldoret, vala silikalĩ ĩnamwakĩie nyũmba yĩ mwanya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.